Arui ngathorwui Bible kapā hili rāngarummida khalei nathum saikorali ringkaphā khami ngasoda Varena sokhami chi ngasāranu. Ajawui Bible pāki kaji text na Matthew chapter 16, verses 1 to 4 hi pāngarumsa. Phariseebing eina Sadduceebing rāda ali chang tamyangkhavai kazingromwui eina machut akha chitheilu da poi. Ana athumli ngahānkai, zingyinlam lam zingko shokhaiakha, zingyat mathāhaora, zingko shokhaira da nathumna hānga. Kala ngathorshong kazing kahungla hung, tangkhamangla tangmangakha, aja siphan zingrot ngasura da nathumna hānga. Nathumna kazingromwui maong yanglaga marānshapa, kha nathum atamwui machutbing chi makhalatrarmana. Makaphā makhayā kala phophā thot hina machutmang phāzata, kha Jonahwui machut chi maningla machut khangatei nathumli mamimara. Chieina ana athumli chihohailaga zathaowa. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Amen.